Hnub no peb tuaj no, peb tuaj no peb tuaj txhawb koj lub neej kom zoo xwb. Peb tuaj txhawb koj lub neej. Neb twb muab neb tus twg siv rau neb rov qab siv lawv tus mus. Tsis muaj txoj kev tu siab, tsis muaj txoj kev txom nyem. Koj lub kua muag poob tab sis mas koj txhob pub poob rau peb cov ua niam ua txiv los tias peb cov uas nyab ua nus pom. Dhau qhov no kaj siab lug, peb cov ua nyab ua nus los peb cov ua niam ua txiv, cov niam ntxawm txiv ntxawm peb tuaj txog nej, tsis tau los yog txhob quaj na mog. Koj tus txij nkawm quaj koj twb tsis ib nyuag quaj thiab zoo siab thiab. Yog. Koj kuj ua txoj tias, kom kuv tus txij nkawm tias, tam tseeb nws twb quaj nrog kuv zoo siab kawg kiag hnub no wb lub neej yuav tsum mus txog hnub kawg thiab. Hais lus zoo npaum no koj tsis luag thiab. Kuv kheev lawm kuv yog ib tug tub tshaj ces kuv yuav tuav ncej dab los yog tias kuv yuav nrog neb haus cawv los ces tab sis mas cas pom yam hnub no yog ib tug ntxhais lawm ces tus neeg los yeej Ob lub comment los. Yog peb lub, peb lub, peb lub thiab. Kuv tsis yog kuv yuav ntais zaum ob ntxiv, kuv tsuas ntais ib zaug xwb. Mas kuv xav tias nqe ib na, nag hmo kuv tsis pom kuv tus me vauv los haus cawv xyov nws txaus siab tsis txaus yom. Wb los haus tab sis mas zaum qhov tsaus, nws txaus siab rau kuv tus ntxhais los tsis txaus. Tsam kuv tus vauv yeej tsis tshua txaus siab los yog sib yuam cai xwb yom. Kuv hais nej cov niam cov txiv nej yeej siab zoo na. Yog sib yuam cai yuav xwb, kuv tus vauv thiaj tsis txaus siab. Nag hmo kuv twb tsis pom nws los zaum ib pliag haus cawv kiag, tsis yog li kuv ho yuav tsis hlub nws. Tus ntxhais quaj tau npau ib tsi niam plhws. Kuv hais tias na yom. Los, koj yuav koj tus txiv lav, yog koj txiv lav, koj nej hais ntau vauv kuj muaj tawm os. Tsis tas li ntawd los txiv neej mas txiv neej quaj ntev, yog txiv neej tau muaj mas tsis muaj txiv neej lav. Hais lus li no, hais tias kuv tus niag ntxhais yeej phem yeej tsis chim yus yom. Tawm rooj plaws kuv tus ntxhais tsis chim tus vauv yuav tsis kam coj nrog ua ke. Kuv suav tij los yuav muaj koob muaj npe muaj noj muaj haus. Tus tias koj tsis chim kuv, koj txhob nrog kuv, kuv coj kuv tij. Mas tej lub qhov no kuv niam kuv li txhawj txog, kuv li txhawj txog ces kuv tau hais no kuv thiaj tias nej poob nees nkaum lab, kuv twb poob 10 lab, kuv tus ntxhais los ces kuv tas ob ntxiv. No, kuv tus ntxhais ho, muab hais tias tus ntxhais phem nkauj na, phem nkauj mus, phem thiab txawm zoo los thaum neb ua nkauj nrog neb tib niag hnub sib nyiam sib haub neb tus ntxhais. Ces hnub no neb Twb kom neb muab li neb tus, koj thiab kuv thiaj paub xwb, kuv muaj tus paub. Yog tus paub ces yuav tsum muab npawb xov tooj pauv kom tau. Mas txij hnub no los neb mus sib hlub lawm, sib hlub lawm, nyob zoo li Yog li hais tias yog Tej tus, nej tus ntxhais tsis zoo los tus tub yeej tsis zoo, yeej sib phim zuj zus zuj zus txog hnub kawg xwb. Nag hmo ces nkawd yeej kuj los lav rau niam rau txiv tias no ua ib zaug neej xwb, tsis ua ntau zaus neej. Ces yog tsis zoo los ob leeg tsis zoo ib yam lawm ces yeej sib txog hnub kawg. Qhov twg nrov ces pais ua qhov ntawd lawm. Peb lub phaj, muab peb lub phaj rau lawv Poj niam nyob nruab hlis tom tsev na, tiam sis mas pais ua phaib ntau npa ntawd mas, tej lo tsis ntev tseg mas hnav kis luv pais lawm xwb. Poj niam thiab tau muag noj thiab tau tshais noj tsis tau na. Cov pob ntseg rau niam tais. Hais faj saib na, hais tag nrho Cov los no twb tsis paub phaib xyov phaib zoo cas, qaib sib ncaws los tsis nyiam, qaib sib ncaws los tsis nyiam mas xyov. Nyiaj txhob mus ncaws luag ncaws pa ncaws kab toj, ncaws los ncaws, ncaws thaum kws tha tha mus ncaws tsis nyiam, tsis txhob tias mus ua tag hnub tag hmo yeej tsis paub los ua noj ua haus na. Poj niam me nyuam nyob nruab hlis hauv tsev mas yus paub yus mus hle hlo ris ntev khuam tseg mas yus ncaws kab tob ncaws npas tawm tiaj na. Qhov twg tom tsis ua. Hais ntawd ces txiv laus tsis tau lawv ces peb cov laus no yeej ua lawm, vim qhov txoj cai no peb lub neej yeej tseem tsis tau. Koj xam kiag pab no leej twg ua koj khuaj los lawm. Saum leej twg saum zoo, txhob tias leej twg mus quav dej quav cawv, xav mus tsev na, quav npas quav phaib nej mus xav mus tsev na, xav mus tsev zaum twg na. Nyob seb leej twg, nej muab mov qhov twg noj. Nyob seb muab mov qhov twg noj. Hnub no luag haus tsawv ntiab nej tawm tooj na. Ntau mas tab, yog mas kuv muab yog muab plab. No, tej zaum nej ke ntshe kua zaub thiab tseem haus dej cia thiab ces tam tseeb tuaj. Tag nrho mas tooj tooj nkaus li. No mas kuv xav tias yog muaj nais maum ib qho no mas ntshe nais maum. Muaj nais maum twb nyob ntawd, nais maum twb Ua siab ntev, ua siab ntev ib lub tawm wb qhib tau rau xub ntiag tab sis mas ua siab ntev tshuav cov niam cov txiv muaj lo lus nyiaj lo lus kub rau tus ntxhais tus vauv, lawv mus ua lub neej tag kis peb tuaj lawv muaj qaib muaj npua tua peb yuav noj. Yog tus vauv zoo li cas rau li cas. Qhov no mas ib yam tias lawv cov niam laus niam hluas koj niam Neb cov uas niam laus niam hluas na, nej txhob quaj quaj thiab nws thiaj tsis quaj na kuv no. Nej quaj thiab ces nws haj yam quaj ntxiv thiab no na. Nej txhob quaj thiab, yog nej quaj ces nws haj yam quaj thiab. Nej txhob tu siab, hnub no txog nws zeeg, cia nws ib leeg tu, lwm hnub txog nej zeeg nej mam tu. Peb niaj tuaj lo lus peb mas peb lam tham luag ntxhi tab sis mas xav tias ntshe tsam tus me nyuam mus ua lub neej tsaus nti mas peb cov ua niam ua txiv nyob li niam tij hlob lauj peb cov peb ham tu siab tshaj nej. Tab sis mas tsis ua cas, nej ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nws ho. Nej ua puas tau na? Nej yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nws hais tias koj mus ua koj lub neej kom zoo zoo na, es peb yuav xyaum koj na. Me ntxhais, peb yog li kuv hais mas hnub no tsis yog dab tsi na. Es ob tug no, ob tug no nws quaj dhau li tus ntav ntsia ntav nws quaj no. Zaum no kuv yuav mus tiag tiag kuv tso neb tseg na. Es zaum no kuv yuav mus tiag tiag ces kuv tso neb tseg neb quaj kuv mus no thiab. Ob tug no mas tsis tau hais li. Hais li koj mas txhaum kev cai li. Nej thov lam txiv ib pliag. Ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nws ntag. Neb lub ntsej muag luag ntxhi neb tsis txais na. Yuav tsum muab muag nyiab nyiab tej xaim. Kuv luag ntxhi rau nws, nws yuav luag ntxhi rau kuv tias hnub no kuv zoo siab tshaj niam laus, koj mus ua kuv lub neej, koj mus ua koj lub neej kom uas zoo tshaj, tab sis lwm hnub kuv yuav ua kuv lub neej kom xyaum neb thiab ne. Neb yog ob tug nyob neb tsis tau khub, neb txhob quaj. Yog neb quaj ces nws yog tus mus, nws haj yam quaj na. Neb txhob quaj na. Nws yog tus yuav ncaim nej tag nrho sawv daws. Siab los na, siab los na mas. Nej quaj tau tam tus nyab quaj ne, yog mus lam tau a. Tham li no ne, hnub no hnub tuaj yuav tuaj, hnub tod yuav tod, tab sis mas tej zaum wb yuav haus cawv muaj khub xwb. Es wb yuav tsis haus cawv. Koj haus cawv khib kuv kuj haus ib lub xwb yom. Tab sis wb yuav haus muaj khub na. Wb yuav haus cawv muaj khub tab sis mas tawm los txog tom nej tawm khib thiab khub los raug peb leeg los yuav tau sawv peb leeg. Tab sis ho yog raug ob leeg los yuav tau sawv ob leeg. Rau qhov tias wb haus cawv muaj khub nrog nraim ua ke los. Tsis haus qhov no, nrog niam thiab txiv hauv tsev no noj ib pluag tshais. Ib pluag tshais los yog tias pluag me mov, peb noj tuav tsav tes, yuav xeeb neej xeeb tsav xeeb kwv xeeb tij, xeeb tub xeeb ntxhais lawm tom ntej, peb rov qab yuav tau tuav tes tom ntej. Yog uas ib txoj kev zoo siab thiab txoj kev sawv siab tshaj plaws rau peb ob txoj xeem Hmoob na. Hnub no Hmoob Lauj thiab Hmoob Twm na, hnub no wb yuav tau tuav rawv tes hais tias haus pas me cawv, tuav rawv tes nco ntsoov hais tias sib hlub mus txog hnub tag xwb na. Hnub no, sawv lawm, koj tsis sawv lam tau. Ces wb haus cawv muaj khub tuaj mus tshaj plaws na. Tuav rawv tes, nco ntsoov hais tias tej zaum dej cawv yuav tsis haus ntau lawm. Haus li no xwb ces wb noj mov ces peb mus hais no na. Li ntawd na, ib tuav tes ces peb ib khub ib khub, peb wb haus ib khub nrog nraim tuaj mus tshaj plaws. Cuag li yuav tsis nrog niam thiab txiv nyob los yog nrog nej cov ua tij ua niam ua txiv nyob lawm qhia no na, pas cawv tuav tes hais no na. Wb tuav wb nkawd mam tuav nkawd, wb tuav wb nkawd mam tuav. Haus sawv tuav rawv tes hos, haus sib qhaib lawm. Tso nyuj sib nraus ntag. Tuav tes. Tuav tes lab zoo txais tes. Koj luaj, koj luaj. Koj tus hlob no koj yooj. Txiv laus, zaum twg tod kuv tseem muaj lus tham, txiv zaum twg tod. Kuv twb tsis tau nrog kuv tus ntxhais tham ne, rau qhov tias kuv khoj lwm ntau ntau kuv twb tsis tau qhia kuv tus ntxhais ib los kiag nej kav tsij zaum twg. Koj tsij tham. Nej tham tham thiab ces nws khaws tsis tau kuv cov lus ntawd. Koj tham me me thiab koj yog nus tij, koj nrhiav soj. Kuv nug koj, kuv nug koj, kuv nug koj. Tsis sib ntiam na.